ku mazina nitwa Godefroid Nimpagaritse nk'abandi umuyobozi ajejwe ibikorwa muri societe Kabarore Mining Company isanzwe yimba ubutare hariya i Kabarore. Imbona kazoza 2040 by'ukuri nigo rurimbo rw'abarundi bose kandi bari ku kivi, kandi ni societe Kabarore Mining Company iri mu yombono nyene. Ariko rero societe Komebu iriko irayiburabuza kuruhusha yahawe n'urwego rubijejwe, kandi ndazi ko na nyakubahwa Umushikiranganji mu byajejwe ari mu butare, ndazi ko nigeze kumuhamagara arambwira ko by'ukuri indwi iheze idashobora guhera ikibazo kitarose umuti. Ariko nagomba ndamenyeshe nyakubahwa Umushikiranganji by'ukuri turabashimira cyane kuko nta muntu mwigira mureka kwitaba, kandi muragerageza guhumuriza imitima yacu, na cyane cyane ko ntikirapinga twebwe irikirapinga mwebwe kuko ni mu mwaduha uburenganzira bwo gutangura ibikorwa. Rero OBM yarabibonye neza ko twebwe iriko iradusotora. Godefroid uriko ikibazo cawe niki ugomba kukibaza nde? Murakoze cyane. Ikibazo cyanze by'ukuri ndagitumbeza ku Mushikiranganji w'ubutare, kumbure na nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere arashobora nyukuri kugira icyo kivuze ko umuntu mbere kugira ngo turemuruke n'umutekano na wenyene, kuko umutekano ni karahamuga ntibacure, arashobora nawe kuduhumuriza kujyana n'umutekano w'ibikorwa tuho turakora. Rero mu majambo make twari twifuza by'ukuri ko nyakubahwa Umushikiranganji adusabira OBM isori cegeranyo cibyo yashitseko, na cyane cyane ko ikarata Komebu yerekana idahuye na gatoya niyo muri kadastre mini. Ibyo byoduhumuriza. Ico cari ikibazo ca mbere kijanye n'icyo gisata nyene. Mwe muvuga muti amatati dufitaniye na Komebu bayatatura. Ubu kugeza ubu amatati asa natoye inyishu kuko ikarte yari ikibazo barasesanguye barayibona iyo ukuri Komebu iriko irakorera ko. Mwipfuza iki rero muri kino gihe? Twifuza ko Umushikiranganji aduburenganzira tugatangira gukora na mwana yijya Komebu yonyene ari yaje kuduhagarika kuri tere, ubwo basha twabegwa aho yabukuye. Musaba uburenganzira bwo gukora. Ego cyane. Bandanye ca kabiri. Kigira kabiri, ubutare nivyo n'umurima weze kandi Kabarore ubutare buriho. Rero hariho ico bita perimetre ya Komebu ngarutse gato irafisa higarukira, ariko hariho n'ayandi matongo ari ndani muri perimetre yayo, kubera yuko ubutare by'ukuri ari ubwa leta atari ubw'umuntu. Twasaba ko nyabuna Umushikiranganji n'igisata ca OBM asanzwe ajejwe badu uburenganzira tutume tugira sous-traitance, ubwo butare tubujane muri Komebu, iyo tugirana amasezerano gutyo umwimbu w'ubutare ugwire. Hanyuma Komebu abantu ntihakorera, irahakora mugabo ahikora hose ntayishobora no kumara, ahubwo iratandukira n'amatongo yacu ikaza kuyimbamwo, igashaka no kuyimbamo, kandi nyabuna naho ifise ubwayo itarahamara. Murakoze. Hanyuma ikindi kumbure ntogera ntavuze, twemeye ibibazo bibiri, ariko twemeye ibibazo bibiri. Ngira ngirisha amagara y'abantu. Uyu mukenyezi wundi akurikira. Murakoze cyane. Murakoze kumpa ijambo banyakubaho. Nitwa Mvuye kure Beatrice, mvuka muri intara ya Gitega niho mba. Jewe ikibazo canje fise ndagishikiriza nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere, nico mu butungane nararusha, nico gituma nakuye amaso mu butungane. Uyu munsi numvise yuko Umushikiranganji wa mbere aza kuza, bubaye bugira kabiri mvugira kuri iki kiganiro. Ubwa mbere navuze ntaco nafashijwe, byagiye uko n'ubu rero numvise ati buriya rero Umushikiranganji ahari ni mushasha, ni rero ko ari mushasha, reka ndamwiture numve.
jewe rubanza narushingishije muri sentare ntango muri 2003 kandi nagiye nsinda hose gushika muri 2005 niho natsinda muri sentare nkuru y'igihugu uwo tuburana cyarujana Bujumbura nanje naragerageje kumanuka Bujumbura nditura umushikiranganji umufasoni Emile Lantine Kanyana yaransabye kumwandikira no kumuha amakopi rubanza y'imanza zose naciyemo yaravyize muri 2019 aranyishikete barinyegeje kugira ndarironke byaciye kure ariko maze kurironka ndasanze yanyishu avuga yuko bafuta imitsindo yabo twaburanye yose kuko yasanze ari ibintu bagiye barakora by'amanyanga jewe rero aho naraseremvye kugira ngo ariko Beatrice sabwe twavuze yuko ikibazo cerekeye umuntu wenyene kitobarizwa ngaha kuko idosiye ntibaba yizi neza nta buyigendana amadosiye mu mutwe yose ijese karisise nka seti y'umushikiranganje barase kuntunganiriza gushika ubu baramaze kurugira ntabanduka kandi barugira ntabanduka urubanza rwari rukiri kumushikiranganje tubwire umuntu wipfuza ko yokumviriza urubanza rwawe no munsi umuntu yokumviriza akumviriza ibintu byawe akabishikikana imbere mwipfuzana emwe jewe ndabaze umukuru wa sentare ntanyuzwa ngira ngo uyu mukuru wa sentare ntanyuzwa ndamaze kujeho ngiciro 10 murazi tikaye kuva ngaho igitego cy'ubujumbu nkaza gutyo turavyumva ariko ngaha kumushikiranganje ubutungane ashira mu ngero ko rubanza jewe naramaze gutsinda umufasoni yahoze ari ministre Domina twaricaranye dosiye ari kurikirana hose asanga naratsinze muri residence muri grande instance urubanza rero garusubirwa ko kugira bafutizo izo manza nko kumushikiranganje yabisabye naruburanye itariki 8 z'ukwa 4 mu 2022 narasabye inyishu narasabye ko rusomwa byose narabuze reka dusabe abo mu bushikiranganje bw'ubutungane bace babakira babarabira ibintu byanye aho bigeze banabayemerereye mutware ni nimero zabo kugira bazobaha inyishu yego murakoze nawe Nimbona Janine nkaba mvuka mu ntara ya Buhumuza jewe ikibazo canje cerekeye ku mushikiranganje w'ubutungane twebwe turabana b'impfuvyi ubutungane buriko buradushwiragiza tuguma tujuragira budukura mu nzu abavyeyi badusizemwo rero ubutungane tumaze kubwitura abaje gusatura iryo tongo no kuvuga n'inzu tubamwo ubu iri mu burimbi tubajije ubutungane umukuru wa sentare y'intango niwe yaje gusatura muri zone Bweru turamubaza ati neko musatuye naho tuba tuzoca tujahe acavuga yuko twebwe atajambo dufise ikibazo canje ni iki neko turabarundi batwima ijambo gute hanyuma ikindi kibazo maze kwitura umukuru wa sentare nkuru y'igihugu ndamubwira ivyaraye bibaye nawe yaciye avuga ati ko vyaraye bikozwe nta kintu noshobora guhindura hanyuma bimaze kugenda uko no kuvuga ubu turiko turajuragira mwibarabara ntitugira aho tuba twabaye abo bana bo mwibarabara twashaka mudushikirize iki kibazo kwanye n'icubahiro kugira natwe turonka aho tuba n'umutumba nde komine nde intara ya Buhumuza umutumba Gashawe komine Ruyigi zone Bweru ubajije umushikiranganje yajeje ubutungane ego ikibazo canje cerekeye mu bushikiranganje bw'ubutungane kuko turiko turabaza abakuru ba sentare bo baca bavuga ati naho mwoshikahe ntawo muzopfa mushitse urakoze ariko nawe baze kukwereka abajeje ubwo bushikiranganje kugira mu bisigure neza ukurikira murakoze kumpa ijambo je ku mazina nitwa Simbavimbire Daniel mva muri quartier nshasha ya Rukoba hanyuma ikibazo mfise cerekeye ubushikiranganje gwerekeye ivy'inyubako twebwe ku mutumba wa Rukoba ubuha yaraje komine nde komine ni Gitega ntuze zone ni Rutegama hanyuma rero ubuha yaraje irapima umutumba wose haciye imyaka 3
yavuga yuko ihejeje gupima itongo ry'umwene gihugu wese izoca ibandanya iducira amabarabara tukamenya ibice 53 vy'iwacu n'ibice 47 vya leta. Ubu rero yacishiraho itegeko yuko atamwene gihugu yubaka inzu, atamwene gihugu agurisha parcelle. Ico twe twagomba kugira kubaza, murabona ubu hariho abana bariko barakura bagomba kugira kubakiza, bagomba gusohoka, hanyuma hariho n'inzu nyene ziriko zirasaza bakeneye yuko zosanurwa. Ivyo byose nta burenganzira tubifitiye. None rero abene gihugu basaba yuko ubuha yoza ikabacira amabarabara, umwene gihugu akamenya itongo asigaranye agashobora kurikoresha ico yifuza. Murakoze, nico kibazo nari mfise. Twebwe turafise abantu bashika 7 bafashwe itariki 9 z'ukwezi kwa kabiri, bafatwa bagiye kudandaza amabuye ya korota acukugwa muri Komebu. Ico gihe bafatiwe mu nzira, barajanwa bafungirwa mu ibohero baye mwiperereza. Ico gihe ku kiganiro cabereye mu Kayanza twarabivuze. Ico twobanza gushima, twoshimira abahanuzi bo mu biro by'umukuru w'igihugu, kuko baciye bagikorera ko abo bantu barava mwiperereza. Ubu naho rero bafungiwe mu ibohero rikuru rya Mpimba. Nukuvuga rero twasaba yuko botunganiza abo bantu, kuko abo bantu nta kintu na kimwe kibagiriza. Abo bantu bafatishijwe n'umugwiza tunga Ndagijimana Vincent, akaba ari n'umushinga amateka iki gihe. Ahaciye agenda aravuga ngo abo yafungishije nta numwe azobakurayo. Twagomba gusaba rero badufashe baturenganure. Murakoze. Murakoze. Ukurikira. Ego, je nitwa Nsengimana Eric. Benshi banzi nka Eric Rohuje kuri réseaux sociaux ndo mu influencer. Ndagomba mbazi ibibazo tubiri twonyene. Akambere ndagatumbereza ku Mushikiranganji w'imico n'akaranga. Turazi yuko mico y'Abarundi yavogerewe n'abakoroni kuva kera, kandi leta y'u Burundi iravuga yuko leta y'u Burundi ntiyegamiye idini na rimwe, irigenga rirayiki. Mbega ko umuco wo kubandwa bawufusa abakoroni 1930 uracemewe canke wafuswe burundu? Ababandwa babandwa mu kinyegero canke bobandwa ku mugaragaro n'amategeko? Ca kabiri ndacerekeza Umushikiranganji w'amagara y'abantu. Inyigisho zo kuvura abantu sizisanzwe zirakomeye cyane, nico kimwe n'izigisirikare, kuko zikoreshejwe nabi zashobora kwica. Rero karite yo muri kaminuza mu by'amagara y'abantu vraiment imeze neza. Nashaka gusaba yuko eske ntiho ushobora kubaho ukuntu kugira uje muri kaminuza y'ikiganga bakagira nombre ibikenewe kugira ngo abantu baforoma abantu bazoshobora guha akazi kujya ko mu gisoda. Amakarite nayo yongerezwe mu magara y'abantu, kubera ni ikibazo gikomeye cyane cyane. Wewe byo bivuga bifatiye kuki? Kubera nk'umusoda ntashobora kuja gukora privé kwitunganiriza imigambi yiwe gisoda yize muri kaminuza. N'umuganga rero ntiyarekuriwe kuja kuvura yisumamwo uko ashaka, biri regire. Nego ntazofanya n'utwo. Urakoze. Murakoze. Ku mazina nitwa Nibasumba Desirasi. Kabazo ka mbere ndakerekeza ku Mushikiranganji mu byajeje harimo iby'inyubako nakajanye n'umuzibukiro aho hazoca ibaraba ry'iterene. Kuva mu mwaka wa 2022 rusasuma yarakozwe, hama mu mwaka wa turumva yuko bije yabaye vote y'abazohabwa umuzibukiro mugabo shika n'ubu nturaboneka. Tugasaba yuko turavye umwaka byakorewemwo nibavyiga bazokwisunga ibihe tugezemwo, kuko tuko turarabwiye byakozwe parase yagugwa miliyoni 5 no munsi usange kuri 20 ku miliyoni 200. Andi ko navuga cyane cyane mu gice bavuze ko izoja mu gituro kiraba Kaceceru, Kacebiro na Kacerutegama, aho dufise ari uburinganire bw'ihectare zishika 400, metero 500 z'ubwaguke n'ibirometero 8 by'uburebure. Aho kubatahazi ni muri commune canke intari ye? Ni commune ya Gitega, zone Rutegama.
akazina twibutse mwavuze gute? nitwa Nibasuma Desirasi ariko sindaheza. Akabazo kagira kabiri ndakerekeza ku mushikiranganji mu byajejwe harimo amahinguriro. Turabona haguma hugururwa amahinguriro y'ibinyobwa biza kurangira maze byononye ubuzima bw'abantu. Tukibaza tuti mbega niho ba politike yo gushira amahinguriro aza kuza nk'inyishu ku mwimbu w'abarimyi. Hakabaho des industries de transformation agroalimentaire. Gucyonye tukarima ibigori tukamenye ko turonka izine tubishora ko twarimye amabungo tukamenya ko twariho izine tubishora ko gutyo umusaruro kiyongera mu bene gihugu. Nkaba nitwa niyo kwizera Patricia nkaba mvuye ku mutumba nkabamba mu Kayanza. Kibazo fise ndagitumbiza ku mushikiranganji w'ubutungane. Hariho kayabaye y'abantu indwi bafashe. Bamwe babafashe bariko bamanuka ibujumbura bashoye ubutare aho batuye babushorera buhingurirwa ibujumbura mwishira hamwe rejwe kugura ubutare. Naba bavuze bo muri komite. Hagacabaho n'umugabo wanje Bange gatoya dutahurane naba bavuze bo muri komite. Nabo bakora kwa musiteri kwa twebara abakozi ba musiteri babafashe bashoye ubutare baba bakoresheje abakozi burya hariho abakozi bijejwe ko babuhingura hagaca habaho n'abasohora amafaranga mu kazi baba bakuye mu ishirahamwe rijejwe harimwo ujeje iryo shirahamwe yitwa musiteri. Twero n'abakozi biwiwe abo babafashe ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere nanje baca bamufata ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri mu Kayanza hajyanya kwa ntisezerana batangira igitoro. Ureki dutangaza mwaka kanya bavuga ngo babafatanye forode. Banyakubaha mukoraniye nga murakwiye kuraba icyo kibazo cyacu mukaturenganura. Abo bantu babafatiye mu manuko bashoye ubutare ibujumbura nanje baca bamufatira mu Kayanza ageraje ku kazi. Icyo kinyama bavuga ngo babafatanye intuze forode. Imana mushobora byose ibibona nta muntu bafatanye forode y'ikintu na kimwe mwabo bantinde. Ubutungane burakwiye gukora bakabarenganura hamwe w'icyaha cyagira ibihano birategekanije. Nibo baba bari mu mpimba bavuze imbere. Ego nibo baba bari mu mpimba. Okay, bacumbise iki kibazo mugenza wari yakibajije ukurikira. Ngo naho yakibajije banyakubaha mu nyongera akajambo gato. Bacumbise ikibazo gihari burya byose umuntu abigira. Nindagije Imana Vincent kandi ari umushinga amateka twitore murakwiye kureba n'ukuri tukareka kwama mwibarabara rya buri munsi kandi dufise imiryango tukareka kwama twabayeho nabi. Nk'ubushize je 2020 yari yamurenganije ku itongo ryacu ayitwara kandi mu bantu bari ngahanya bo mu butungane byose barabizi buri gihe ko yama yarenganije abantu kandi aduhoro. None umushinga amateka mu Kayanza nta mwituye amasentare ntibamurengutsa kugira mu burane. Amasentare wakubwira yuko ikintu baraye bavuze mu gatondo kwa bakizi murakwiye kuramuka hagurukira ikibazo kiwe muri twebwe kwa tubayeho nabi. Abajejwe intwaro barabizi nta muntu numwe guhera kuri dufate izo nzego batazihindagura guhera kuri nkuru y'umutumba babizi musitanteri porokirere na burumatari babishura ko batashoboye kugira ico babafashije bo. Umva wicyo bakwishyura bakubarira ati twebwe nk'imbere nk'iki cyacu abwe nticyanagiye yoya twari twakivuze ubushize mu nama yari mu kiganiro cye cyabereye mu Kayanza ko twayindi nyishu turabura. None hari umuntu apfungwa amezi 3 atarumvirizwa kandi apfunzwa ziri gusa niyo forode atayo bigeze bamufata. Ese kuki abafise forode babayikoze babarekura bakabarenganura mbwa umuntu atakintazira akaguma mu munyororo w'ubusa hama kazokwandukaga bakazorekura igihe bazoshakira. Urakoze ngira baraza kuguha umuco wanyuma. Nitwa Nizigimana Estera nkaba ikibazo canje ndagitiye umushikiranganji ajejwe kwivuna basi. Jewe umugabo wanje yapoteye muri 2020 ari tariki 10. Jewe naragerageje kurondeza narabuze uwumpa iyambo. Jewe narakurikiranye ndahigisha narabuze maze kubura ndaguma ngaho nyene ndiyakira nkuko nasigaranye umuryango. Jewe ubu umugabo yarakwije imyaka yo gupasiona. Rero nagomba ndamusabe basi nkuko nisigaranye umuryango abana banje bahevye amashure kubera uburyo buke mba mu nzu mpanze
namusaba rero ko yomfasha basi bakampa urupapuro rwa pasiyo nkakurikirana NSS. Ikibazo nari mfise nico nyene. Murakoze. Muri kano kanya tugaruke hano mu Bashikiranganji. Duhere kuri ibibazo by'abenegihugu. Uwitwa Soreye yabajije amatongo yo muri Kagaragara. Ikibazo kimaze kuza kenshi muri mwene ibi biganiro. Yabajije umushikiranganji wa mbere ati iki kibazo kizova mu nzira ryari, muzobarenganura ryari kugira nabo bakore ko yazi imyaka 2 badakora. Murakoze uba wabamenyesha amakuru muri ko murorosha kino kiganiro kandi twongere dushimire n'uyu mwene gihugu Soreye kuri iki kibazo yashikirije kandi nawe nyene yavuze yuko atari kibazo cy'ubu ari kibazo kimaze igihe kandi yagishikirije ahatari hake. Ico kibazo rero nkuko yavuze ati twarandikiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu nivyo byaramushikiriye kandi yararungitse abakozi baje kugira amatohoza nkuko yavuze ati ni imiryango 400 icabitebeje nuko basanze harimwo abantu bagiye novuga mu manyanga bahiyitirira mugabo atari byo. Ivyo rero kugira basobanurwe bica bifata akanya kugira koko leta ntihahombe kandi ntibandanye ishigikira abagomba novuga kwiba no kwitwara nabi. Rero borindira ikibazo kiriko kirigwa kiriko kirakoregwako hanyuma inyishu izoheza iboneke. Nuwo muco twomuha. Ariko bavuga ko ariho hari habatunze nta kindi bakora atarukurima mu Kagaragara. Nivyo birababaje yuko umuntu ashobora kubura utwafungura kandi yarasanzwe afise aho yari kararima. Ni muri ivyo nyene nitwabona bishobora guteba tuzoheza tukaca turaba inyishu yaho bashobora kuba bararima kuko nkuko mubizi ndetse ndanabahamagarire murazi ko twatanguje umugambi yuko amatongo ya leta yose avyazwa umusaruro. Uno munsi rero turabemereye nibagende nuko amatongo yose ntazi aho ari niba mugabo hari itongo rya leta ryegereye hafi yabo barashobora kurisaba bakaba bararima bakaba bararonka ivyo bafungura imbere yuko ikibazo cabo gitorerwa inyishu ayo matongo bayakomoregwe burundu. Niyo mbona nyishu yobira bafasha muri ino misi kugira bashobore kubandanya babaho imbere yuko inyishu itogwa ya burundu. Murakoze mu Bushikiranganji bujeje amasoko ntanga nguvu na Deje Mugisha yabajije ati umugwa mukuru wa politike uri kuragurwa cyane kandi turi ku mugwa mukuru wa politike acatanga uburorero bw'ubucimbiri butararonswa umuyaga nkuba ati muri ko mukora gute kugira koko twumve ko turi ku mugwa mukuru wa politike. Yani cubahiro twebwe twarituye umushikiranganji w'uburimye n'ubworozi ku matati twari dusanzwe dufitaniye na parke yatunyaza amatongo. Itunyaza amatongo twarituye umushikiranganji w'uburimye n'ubworozi. Imwebwe bande muri kumwe nabande? Turi benshi turashika hafi mu 400. Bahe bo muri Buringa komine ni Gihanga ya kera ubu ni Mpanda. Umutumba ni Buringa nyene, zone Buringa, Agatsimbiri ni Kagaragara. Mu kiganiro giheruka mu Rumonge nari naduze
baca batubwira yuko banyishu baduhaye batwizeza yuko ikibazo cacu bagifashe mu minwe. Twararindiriye amaso yaheze mu nzira, turandikira presidence, twarayandikiye tuyitura ku bw'ico kibazo cacu. Ariko ico kibazo nturakivuga neza, ico musaba batacyumvise ni kibazo kijanye n'amatongo kama twavukiyemo. Ari kagaragara. Ego mukagaragara. Moya panande na park. Musaba iki rero? Dusaba ko boturekurira mu matongo yacu kuko nayo kurimamwo kugira ngo turonke ingene twiyungunganya, kuko gushika n'umwanya n'isahi n'imyaka 2 tutakorera. Turishwe n'inzara, abana bamwe baravuye ku mashure bivanye n'inzara dufise, niho twakura amahera yo kwigisha abo bana ndetse no kwifashisha. None munsi amaboko aboheye mu mugongo, twasaba yuko yo dushikiranye n'icubahiro wamushikira kugira ngo ikibazo cacu kive mu nzira. Murakoze. Abahabimura none ntibababwira igituma abahabimura? Mbo batubwira ko ari itegeko ry'umukuru w'igihugu, niko batwishura tubajije. Batubwira ko ari ku itegeko ry'umukuru w'igihugu ngo bisaba ko bari hinyanyura. Twasaba ko ryo hinyagunyurwa kugira ngo twebwe turonke uburenganzira bwo gukora muri ayo matongo yacu. Murakoze cyane. Soreye ukurikira. Murakoze, nitwa Ndondeza Mugisha, nkaba mfise ikibazo nshaka kubaza umushikiranganji mu vyajejwe harimo amasoko ntanganguvu. Si n'ikibazo gusa ahubwo ni gisabo gikomeye cyane kandi adutabare atwumvirize. Intara ya Gitega iriko iraguka kandi n'umugwa mukuru wa politike, ariko muri uko kwaguka kw'igisagara ca Gitega hari amakartier afise uducimbiri tutagira umuyaga nkuba, aho novuga nka quartier bita Mushasha, mu gacimbiri bita Ruvyagira, nkavuga Izege, aho bita Soweto na Nyarubanga, ndetse naho bita Irukoba. Aho hose nta muyaga nkuba ndetse nta n'amazi bihabarizwa. Utwo ducimbiri turi mu makartier yashizwe mu gisagara, kandi ugasanga utundi ducimbiri twizo quartier nyene dufise amazi tukagira n'umuyaga nkuba. Akarorero ni nka quartier yitwa Mushasha ifise agacimbiri kitwa Ruvyagira, ariko ibice bimwe vy'iyo quartier nyene nkaho bita Mwizero hamwe naho bita kuri Cacaca birafise umuyaga nkuba. Abanyagihugu baribaza igituma nabo badashikirwa kandi bari mu makartier amwe, bagasaba ko nyakubahwa umushikiranganji yobafasha kuko bamaze igihe kinini bari ahantu hatabona kandi bari mu gisagara ca Gitega. Murakoze. Umushikiranganji uyu? Umushikiranganji mu vyajejwe harimo amasoko ntanganguvu. Urakoze. Ukurikira. Murakoze, nitwa Kwizera Dieudonné, umwenegihugu mu ntara ya Butanyerera muri komine Kiremba. Ibibazo vyanje ndavyerekeza ku mushikiranganji w'indero n'ubushakashatsi. Nyakubahwa mushikiranganji, ibibazo vyanje ndabibaza nisunze ingingo dusanga mu mategeko agenga kaminuza, reglement académique, n'ingingo ya 75, ingingo ya 74, ingingo ya 73, ingingo ya 4 n'igice ca mbere c'ayo mategeko. Nyakubahwa mushikiranganji, kuva hahindutse intunganyo y'inyigisho muri kaminuza BMD, hagiye hagaragara abanyeshuri twirukanwe muri ico gice ca baccalaureat, tugeze mu myaka ya gatatu, duhowe yuko tutaronsa amanota akwiye yotuma turonka amadiplome. None rero nyakubahwa mushikiranganji, muri izo ngingo barerekana neza ryari umuntu wiga muri kaminuza yirukanwa canke nako amenya canke asubiramwo igihe amenyana ibirarane kanaka, canke bakerekana n'ingene mu migwi y'ivyigwa kanaka hashobora kuba kuzurizanya kw'amanota kugira ngo umunyeshuri yiga mu mwaka wa gatatu ashobore kuronka urupapuro rw'umutsindo. Mbere baranerekana n'ingene iyo umuntu ageze mu mwaka wa gatatu ataronse amanota ashobora kumuha uburenganzira bwo kuronka urupapuro rw'umutsindo, ashobora kurekwa akiyandikisha nk'umunyeshuri ariko ataburenganzira afise kuturusho tw'abandi banyeshuri biga muri izo kaminuza. None nyakubahwa mushikiranganji, ingingo yirukana umunyeshuri mu mwaka wa gatatu kubera ko ataronse amanota amuha
uburenganzira bwo kuronka diplome ni ingingo ya kangahe. Hanyuma nyakubahwa mushikiranganje, tumaze kubona yuko amategeko yemerera iyuzuzanya ry'amanota mu migwi y'ivyigwa, twagomba dusabe yuko abanyeshure bose bashikiwe n'ico kibazo cyo kwirukanwa muri kaminuza z'u Burundi na NS bosubirirwamwo ingingo bakagaruka ku ishure bakiyandikisha bakabandanya ivyigwa, canke akaba uko kuzuzanya kw'amanota kugira ngo bashobore kuronka impapuro z'umutsindo, na cane cane ko uca usanga abenshi mu birukanywe bagiye bahogwa nk'icigwa kimwe canke ivyigwa bibiri canke imigwi ibiri y'ivyigwa. Ndatanga nk'akarorero, jewe ubwanje nirukanywe esheke mfise y'amanota ntashika 5 muri iyo formation yose muri baccalaureat. Munega nyakubahwa, ntiwumva yuko ico kintu harimwe agahaza? Rero ikindi naco nosaba nuko iyo ngingo yo kulimita umunyeshuri imyaka mara muri kaminuza yo kugwaho, kuko kaminuza ivuga ngo ni imyaka 5, ariko birakwiye yuko birakwiye yuko yongerezwa umuntu bivanye n'umwete wiwe akabandanya ivyo vyigwa biba vyamunaniye. Murakoze. Murekuriwe imyaka ingahe yo kuguma muronde? Ni ukuvuga kaminuza yerekana yuko umuntu amara muri kaminuza imyaka 5. Murakoze. Ukurikira. Egome je natwe nitwa Barigira Godefroid, nkaba ikibazo mfise ndagitura nyakubaha umushikiranganji wa mbere. Ico kibazo ni cerekeye emploi de type yo muri enseignement des métiers. Ico kibazo kimaze amezi 17, ukuvuga ngo catanguye mu kuva mu kwezi kwa12, aho twisanze ku masantre agera 69 hariho bamwe ku masantre banganya impamya bushobozi barashoboye gusanga bamwe barabakase abandi batabakase, bagakata bamwe bashobora kuba batanganya impamya bushobozi n'abandi. Hanyuma dusanga rero ico kibazo bamwe baguma bahembwa batakaswe, kandi rero twaciye dusanga baciye badushiramwe ibice, aho twasanze bamwe baciye bagumana emploi type ya 6.11 ariyo twari dusanzwe dufise. Hanyuma kuri twe twagiye gukatwa dusanga baraduhinduriye emploi type, dusanga dufise 6.15, kandi iyo nayo ataho tuyisanga ku ntonde z'ama emploi type. Vyumvikana ngo ibyo byadushize mu bukene budasanzwe, narijya abigisha bari basanzwe bakora mu buryo bwo kwigora bidasanzwe, aho twarisigarije bivanye n'amakredi tugisigariza ibyo dutunganya cyane. Godefroid, otumbereza ikibazo nyene. Ego ikibazo rero twebwe twifuza yuko muri abo bigisha barenganijwe bagera ku majana 712 barenga bo mu Burundi bwose, yuko nyakubahwa mushikiranganje wa mbere yobidutohoreza, kuko twarabishikirije abashikiranganji w'indero, baravugana n'umushikiranganje ivyerekeye fonction publique. Hanyuma rero tubaguma batubwira ngo bariko barabitunganya. Nere kubw'ivyo twagomba mudufashe nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, mutubarize igituma ivyo bintu bitova mu nzira, narijya twisanga abenshi birukanwa mu mazu abana batiga kubera bavyumvise muriko murasigura cyane. Egome kibazo cyane cyari ico cuko bodusubiza iyo emploi type yacu 6.11. Murakoze. Ukurikira. Yewe nitwa Nzeyimana Antoinette, nkaba navuye Bujumbura, nkaba mfise ingorane ndazishikiriza umushikiranganje w'ubutungane. Nkaba naraguze parcelle yo mu Bwiza, muri iyo parcelle hariko pancarte bagurisha kuva 2017, je nkayigura 2019. Maze kuyigura basabahereza amahera abasangiye parcelle. 2026 nagiye mbona baza kunsohora, batarinze no kumbwira atani kintu na kimwe atarupapuro, baransohora badushira hanze, turara hanze. Hanyuma ndabibajije president wa tribunal y'intango, acambwira yuko yabitegetswe n'umushikiranganje w'ubutungane.
yuko iyo parcelle tuyisohoka bagaca bashikiriza abo bandi batoye amahera bangurishije. Nkaba nashaka yuko bondenganura nkasubizwa parcelle yanje kubera nayiguze ari mu butungane. Sinayiguze n'umuntu amahera agire muri sentare, konte ya sentare baca bahereza abantu bose bari muri iyo parcelle, famille yose babaha amahera. Kuva icyo gihe rero ubu unje mbaciye bansohora undi hanze, parcelle bayisubije bamwe batwara amahera. Antoinette, mwebwe ibibazo byo mu butungane urumva nta muntu yobyigira ngaha yatazi dosiye yawe yiva niyiherera. Nsabe bagenzi banje bagushikane ku bahanuzi b'umukuru w'igihugu no mu butungane baraza kubumviriza, mushikirize neza ikibazo canyu ido nido mutware n'amanimero. Abo bantu iyo famille baciye bunguruza urubanza rwabo ruri muri ntuze sentare na inyuzwa, ariko baciye inyuma baja gusaba yuko bonsohora, kandi urubanza muri sentare na inyuzwa bariko baraburana RTC 2069. Reka tubaze mu bushikiranganje bw'ubutungane ko bazi urwo rubanza. Yego, murakoze. Murakoze cyane. Twamaze kumva yuko Nzeyimana Antoinette yashikirije ibibazo afitaniye n'ubutungane kuvyishurira ngaha kuko kugira ngo ushobore gufata ingingo nuko hariho ibisabwa ubwa mbere na mbere, ababuranyi ukabumviriza bose ukaraba n'ivyemeza ivyo bavuga. Umufasoni rero Antoinette turamuha umwanya haba ngaha duhejeje iki kiganiro, mbere turamuha n'umwanya ku Bushikiranganji azoze tumwakire hanyuma tumutunganirize kuko n'uburenganzira bwiwe kugira ngo atunganirizwe. Murakoze. Reka twumvirize ukurikira. Murakoze cyane kuduha aka kanya abanyakubahwa. Ikibazo je mfise nitwa Niyonzima Sereviriye ava mu Kayanza. Ikibazo mfise bari bakivuze ko ndagitumbereza ku Mushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi ibidukikije, agaca afashwa na nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere. Haribonekeza ibibazo byinshi mwitangwa gifumbire. Igisabo rero twagomba gusaba nyakubahwa Umushikiranganji wa mbere nuko boraba bagatunganiriza abanyagihugu nkuko mu minsi heze wasanga imirongo myinshi ku mabotike atandukanye batondeye isukari, ariko ubu kugeza iki gihe ikibazo kikaba cyaravuye mu nzira c'isukari, aho ugeze hose isukari uyitora ukuri kwamye. Twagomba kumusaba rero arabe ukuntu yokemura iki kibazo c'intuze c'ifumbire, bagasahiriza mu bagwizatunga nabo nyene bagasahiriza muri iki gisata c'ifumbire kugira ngo umunyagihugu ahageze aze aratora ifumbire nk'uko isukari vyakurikiranye. Akabazo kagira kabiri. Murakoze cyane ku kibazo kijanye cyane n'ikintu ry'umuyaga kuba bisagara bimwe bimwe cyane i Bujumbura no ku mugwa mukuru wa politike. Leta nkozi yarakoze ibishoboka byose kugira ngo ishobore guteza imbere igisata cyo guhingura umuyaga nkuba. No munsi umuyaga nkuba duhingura mu gihugu cyose ungana hafi amamegawati ashika 200. Ariko ikibazo dufise kinini gihagaze ku mihora. Imihora ishobora gushikana umuyaga nkuba ku bene gihugu. Hari imigambi itandukanye turiko turashira mu ngiro, cyane imigambi turiko dufashanya n'abasanzwe bashigikira igihugu mu iterambere. Iyo migambi ikabijanye no gufata mu minwe kijanye no gushikana umuyaga nkuba ku bene gihugu. Umugambi wa mbere n'umugambi witwa Sainte wo kongereza imihora no gusanura imihora iri mu bisagara, cyane igisagara ca Gitega n'igisagara ca Bujumbura. Hakaba ari n'umugambi witwa accès
à l'énergie phase 2 uzofasha gushikana umuyaga nkuba ku bisagara hafi canke amasantre hafi 1500. Ibikorwa rero turiko turaraba ukungene twoshimika kubijanye no gushikana umuyaga nkuba ku bene igihugu. Aha rero muri iyo ntumbero mu gisagara ca Gitega harabaye ivyigwa byerekana neza ukungene dushobora kongereza iyo mihora mu makartier amwe. Ayo makartier rero uno munsi Regideso ikaba yaramaze kwitunganya mu kurondera ibikoresho vya mbere biza vyarashitse, harimo insinga, harimo ama transformateur, harimo n'amakonteur, biza vyarashitse. Ariko turiko turaba ukungene mu kwegereza iyo mihora abene igihugu nuko turabaho bikenewe cyane gose. Mu gisagara ca Gitega ni gisagara kirimo mu byo twabonye yuko ari bisagara bikeneye cyane umuyaga nkuba. Ibi rero Regideso rikabishira mu ngiro vuba bwango izotangura kongereza imihora. Ibikoresho barabironse, amakontere yarashitse n'amatransformateur cyo kimwe no mu gisagara ca Bujumbura. Murakoze. Mu Bushikiranganji bw'indero uwitwa Diodone yavuze amategeko agenga amakaminuza, yavuze ngo abirukanwa badakurikije amategeko. Sinzi umushikiranganji ko yomuha umuco kuri ayo mategeko n'ingene bayakurikiza. Murakoze, nitwa François Havyarimana, umushikiranganji w'indero n'ubushakashatsi. Kuri iki kibazo cabajijwe n'umwene gihugu ahavuga yuko yarenganijwe ari mu mwaka wa gatatu mbere akirukanwa kubera yayobewe kubera itegeko yise reglement académique, nagomba bwa mbere mbanze menyeshe yuko hariho ibwirizwa rigenga inyigisho za kaminuza, ariko ko buri kaminuza icigira itegeko yisangije ryitwa reglement académique nk'uko yabivuze. Kaminuza rero iyo ari yo yose irafise reglement académique yayo. Bisigura rero yuko ivyo yavuze birashobora kuba ari vyo canke atari vyo. Abarundi barayamaze ngo urimi gumwe rukamwa ifyufyu. Kugira ngo tumenye koko yuko ivyo bintu yavuze ari vyo, hanyuma dushobore kumutorera umuti, nuko ubwa mbere yoba yaraciye ku nzego zose nk'uko bivugwa mu iryo tegeko yise reglement académique. Bariko baratwumviriza, ndagoma ndabamenyeshe yuko iyo umunyeshure agize akariganga muhogo, ubwa mbere yitura wa murwi ujejwe kuraba amanota umwe twita jury. Hanyuma iyo vyanse adashimye inyishu bamuhaye, aritura uwujejwe gisata asanzwe yigamwo kimwe twita faculté. Iyo bigoranye aritura umuyobozi ajejwe ivyigwa bita directeur de service académique. Iyo adashimye arashobora kwitura uwujejwe kaminuza canke icegera ciwe bivana n'itegeko rya kaminuza yicanke iyindi. Nimba rero yarituye izo nzego zose akabona ntashizwe, reka duce tumutumako ku munsi wa mbere azozane amakete yandikiye izo nzego zose ziri munsi yacu, azozane n'inyishu bagiye baramwishura, hanyuma azoze yitwaje na kopi ya reglement académique, tuzoce turaba yuko koko yarenganijwe canke atarenganijwe. Kuko uko ariko arabivuga ntawuzi neza ko ari vyo canke atari vyo, guko bisaba ko turaba ku mabirete yiwe, hanyuma tugasoma nayo mategeko tukabona koko yarenganijwe canke atarenganijwe. Nimba rero izo nzego zose navuze ziri munsi y'umushikiranganji yaraziciyeko ntanyugwe, tumusabe kuwa mbere saa moya n'inusu azotonde ku bushikiranganji duce twiga ico kibazo ciwe. Murakoze mu gisijambo nyene witwa Godefroy yabajije ikijanye na emploi type mu masantre 69 y'imyuga
aha avuga ngo mwakase bamwe abandi ntimwabakata ngo ntibabona neza ingene mwabikoze. Murakoze cyane. Ico kibazo ca emploi type mu mashure yigisha imyuga turakizi, ariko bamwe rimwe na rimwe bakivuga ukutariko. Ubwa mbere tugitangura ibi bijanye na politique salariale mu gifaransa, abakozi bo muri ayo mashure bamwe bararose umushahara batari bakwiriye. Barabafise diplome twita A3 n'abafise diplome twita A2, baca babahereza umushahara wabize kaminuza. Mu nyuma rero mu Bushikiranganji bw'abakozi n'akazi barabona ko habaye agakosa, hanyuma baragakosora. Baca barabakura ku uwo mushahara wabize kaminuza, baca babahereza umushahara ubabereye. Rero kubera uwo mushahara wabo bace babona wagabanutse, bagumye bavuga ngo barenganijwe nibabagarukane ku mushahara bahorako, nabo batize kaminuza. Rero twaciye twandikira ikete abayobozi b'indero mu ntara tubabwira tuti uwoba avuga ko yarenganijwe umwe ku wundi, dosiye ku yindi, nibiture abajejwe indero muri komine, hanyuma nabo badugana ikibazo cabo kidushikire, twige dosiye imwe ku yindi, mugabo bareke kuvuga ikivunga. Kuko bavuga ikivunga kubera bazi ko bahora ku mushahara wabize kaminuza nabo badafise kaminuza. Nico gituma twabasavye yuko uwumva yuko atagoronokewe atemera umushahara hembwa yobisaba, tukiga idosiye yiwe tukaraba koko yuko yarenganijwe nuko atarenganijwe. Murakoze. Murakoze. Uwitwa Severe yabajije umushikiranganje wa mbere amusaba igisabo ati abagwiza tunga mwobareka bakaza gusahiriza mu gisata c'ifumbire. Murakoze cyane. Dushimire n'uyu mwene gihugu Servirie yitwararika ivyo ifumbire kandi akagerageza gutanga ivyiyumviro vyoshobora gufasha mu bibazo biba bihari. Twebwe mu rwego shingwa bikorwa, igihe yoza afise ubushobozi bukwiye, n'ubu ndamusabe azoca agende ku mushikiranganje ajejwe ubutunzi, bakorane n'ubushikiranganje bujejwe uburimyi n'ubworozi, ababikeneye bose bazoze batuzanire iyo fumbire. Ikibazo c'ifumbire harabibaza ko coroshe, mugabo nticoroshe kuko gisaba umutahe munini cyane. Ari ubishoboye rero karibu, twoho twashaka yuko boshobora gufasha muri ico gisata, kuko narabaye umushikiranganje w'ubutunzi ndabizi, n'ubu ndabona amakontra uko ameze. Burya gushoka kuronka umutahe urenga imiliyaridi zishika amajana ngahe kugira uze kuzana iyo fumbire usanga bitoroshe. Hari n'igihe kandi usanga na ya mahera mva makungu udaciye uyaronka n'ingoga na n'ingoga canke utayafise, kuko yero umugwiza atunga mu bisanzwe nivyo duhamagarira abagwiza atunga, nibo bavyara ayo mahera mva makungu. Biba bisaba ko habarayo uba ufise no kuri konte iwawe imbere yuko uza gusaba ayandi muri berube. Urumva rero twebwe nico kibazo tukunda kugira, yaho dusanga atabagwiza atunga babishoboye. Ndavyibuka hari abo twahaye isoko batubwiye bati natwe nimudushiremo, ati karibu tubaha isoko ryo kuzana muri ifumbire y'ibi bitegwa njabukamazi, bazanire sosumo
na OTB hamwe na odeka kuvyikaho gushika n'ubu ntayo barazana kandi twarabahaye avance. Murumva rero ko abari igikorwa kitoroshe kubera kiba gisaba amahera menshi, mugabo aboza basahiriza imyango iruguruye. Murakoze. Tuje mu Bushikiranganji bw'ubutungane, hariho abantu bakurikiranye babaza intambamyi bafise mu bijanye no gucukura ubutare, baridogera umushinga amateka yitwa Vincent Ndagijimana no mu kiganiro caherukiye mu Kayanza. Umushinga amateka baramuvuze mu butungane, bavuga yuko batoba batunganizwa arico gituma baza mu biganiro nk'ibi. Ibi bintu nivyo uwo mushinga amateka ivyo murabizi? Murakoze cyane. Niyo nzima Servirie yashikirije iki kibazo c'abantu bari bashoye ubutare, hanyuma aravuga ko bafunzwe bagirizwa fraud. Mbere n'uyu mupfasoni nawe nyene aravuga ko n'umushinga ntahe wiwe yahavuye afatwa ari mu Kayanza arafungwa. Birumvikana yuko nk'uyu mupfasoni agira umubabaro kubera serugo afunzwe. Murumva yuko ubuzima buca bugira ikindi kibazo. Barashobora kwidogera uyu mushinga amateka, ariko twagira tubamenyeshe yuko uko igitabo mpanavyaha kivuga, mbere twisunze n'igitabo kigenga ingene imanza zitohozwa n'ingene ziburanishwa, ubushikiriza amanza bwonyene nibwo bufise mu ntoke itohoza n'ikurikirana ry'ingene abantu bafunzwe, si igikorwa c'umuntu. Nivyo abantu uwifisemwo inyungu arashobora kuzana ivyemeza vyagiriza canke ivyemeza bikura kw'icaha ubufunzwe. Mugabo twagira tumenyeshe aba bantu yuko uyu mushinga amateka atari wafise mu ntoke idosiye, kuko ico twitaro ministère public ubushikiriza amanza burikwije kugira ngo butohoze idosiye bushobore kuyishikiriza sentare. Aba rero ivyo bagumye basaba nabo nyene turabaha umwanya kugira ngo iki kiganiro giheze baze tubumvirize, twumve yuko ivyo basaba hoba hariho amategeko yahonyanzwe. Turabaha n'indi kaze ku Bushikiranganji bw'ubutungane, kumbure ngaha boba bataje bitegekanije ibisabwa vyose kugira ngo batange umuco ku bibazo bafise. Ku munsi wa mbere guhera isaha imwe niho tuba turiho kugira ngo twakire abenegihugu. Murakoze. Ariko iki kibazo ni kibazo kimaze umwanya muremure mu biganiro nk'ibi, haba mu Rumonge, mu Kayanza no ngaha murumva ko cagumye kigaruka. Hari intambamyi iri muri izi dosiye z'ubutare, kuko ni kibazo cama kiza minsi yose. Habuze iki kugira kive mu nzira nk'ibindi bibazo, kuko ibindi bibazo bihora bibazwa turabona ko bitaza bigaruka, biguma bigaruka. Murakoze cyane. Twovuga yuko atakibura, turavyumvise kandi turabahaye isango. Nibaza yuko ikiganiro kizogaruka ibibazo bizoba byaravuye mu nzira. Murakoze. Hafi yanyu hari witwa Eric Nsengimana, yabajije umushikiranganje mu byajejwe harimo imico kama. Yabajije ati mbega umugirwa wo kubandwa uracemewe canke ntiwemewe? Murakoze. Murazi yuko imbere yuko ubukoroni buza mu Burundi, abarundi barasenga Imana. Basenga Imana rero muri iyo mico harimo ukubandwa. Kanatsinda hariho n'umugani w'ikirundi uvuga uti uwanka amazimwe abandwa habona. Igihe rero ayo madini aziye, abakora uwo mugigwa bace batangura kubikora binyegeje. Mugabo kugeza uyu munsi nta tegeko na rimwe ribuza kubandwa, kandi nta muntu n'umwe baragiriza icaha ngo nuko yagize uwo mugigwa. Mugabo rero ibyo byose umugigwa wose abawukora borinda kuwukora mu mutekano ntangere, kuko
ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riratanga murazi ko ritanga uburenganzira ku mwene gihugu wese yuko afise ashobora gusenga. Ubwo gusenga rero nayo niwo mugigwa urimwo, gikomeye nuko byokorwa mu mutekano ntangere. Murakoze. Umutekano mu ntangere mugombye kuvuga gute? Kuko babandwa ku murango canke mwijoro. Mu mutekano ntangere no kuvuga yuko hariho abashobora kugira uwo mugigwa batariko barawukora neza, ugasanga hariho n'izindi nyifato bashobora gushiramwo, bazishiramwo naho ugaca usanga biratera uruhagarara hagati y'abo bantu nyene canke abandi bari ku ruhande. Murakoze. Impande yanyu mu gisata c'amagara y'abantu, Eric nyene yabajije ati akanovera mu gisata c'amagara y'abantu ntikifashe neza. Murakoze. Nitwa muganga Fidel Nkezabahizi, nkabandi umushikiranganji wo kubungabunga amagara y'abantu. Ikibazo cashikirijwe kubijanye n'inyigisho z'akanovera kubijanye n'ubuvuzi, aho wabaje ikibazo avuga yuko namwe mutunenge kubijanye n'akanovera. Ahatanga akarore yuko hariho imyuga isaba umuhamagaro, navuga mu gifaransa imyuga ya vocation. Atanze akarorero ko ata amashure y'abigenga asohora abasirikare n'abapolisi. Rero nobwire ko hari kotana amashuri y'imyuga y'abigenga asohora abapadiri, ariko n'umwuga wo kuvura nivyo n'umwuga wa vocation, n'umwuga usaba umuhamagaro. Nkaba nomenyesha yuko rero amashure y'aba ya leta yigisha asohora abavuzi canke amashure y'abigenga asohora abakora umwuga aremerewe cyane hano mu kino gihugu cacu cyo kimwe no mu bindi bihugu. Igikuru nuko ayo mashure y'aba kaminuza canke ayandi mashure imbere yo kwemererwa gusohora abo banyeshure abanza gusuzumwa kugira turabe yuko ibisabwa byose bikwiriye kugira amashure yugurugwe. Aha ni bimwe novuga ico bita mu gifaransa accreditation, kandi nomenyesha yuko ayo makaminuza yemerewe amaze gusohora mbere n'abaganga canke abandi bakozi bafise ubumenyi bukwiriye, mbere bamwe bamaze no kuminuza mu yandi mashure, bagaba n'abigisha hano mu Burundi mbere no mu bindi bihugu. Rero novuga nti igikuru nuko turaba yuko ibisabwa kugira amashure akore vyubahirijwe. Nkabamenyesha kandi yuko ubushikiranganji bw'amagara y'abantu burakorana cyane n'ubushikiranganji bwo bujejwe harimwo inyigisho kugira abo banyeshure basohotse mwayo mashure bashobore gukurikiranwa muri bimwe twita imyimenyerezo mu mavuriro, haba mu bitaro canke mu mavuriro mato, kugira turabe neza yuko borekurirwa kuja kurangura uwo mwuga. Aha rero ndomuhumuriza yuko dukurikiranira hafi cyane cyane abo biga kwayo mashure kugira bashobore kuja kuvura bafise ubumenyi bukwiriye. Novuga kandi ko turiko turatera tuja imbere kuko hari ico bita inzego novuga ordre professionnel, baba inzego zikurikirana haba abavuzi canke abaforoma, kugira imbere yuko za gutangura kuvura baze bahabwa ikiringo cyo kuvura, hanyuma baze barakurikiranwa mbere ico kiringo gisubirwamwo, kugira turusanze hari abatabikora neza basubire baronse ubundi bumenyi. Nibaza rero yuko ico kibazo umwene gihugu yorema, nta muntu twerekurira yuko akora umwuga wo kuvura adafise ubumenyi bukwiriye. Nkumbure umushikiranganji mu vyajejwe harimo inyigisho araza kunyunganira. Cesaba kandi mbandanye n'ibindi bibazo nabajijwe. Mutukundiye tubanze duheze ibibazo by'abene gihugu by'abamenyesha makuru tuje tubigaruka ko mu gusozerera hamwe byose. Murakoze. Ladislas yabajijwe ikibazo yakibajije mu bushikiranganje bujejwe inyubako, aho abaza ati umuzibukiro ujanye n'ahazoca
chemin de fer ngira ngo mwababwira aho bigeze. Murakoze mumenyesha amakuru ku makajambo nagira abamajibazo bibiri nagenda byinshi bicayemo ko bisa n'ibisa. Ubwa mbere ngo manshimire kwanza abanyagitega ndabashimiye cyane kuko ibiyago twayaze ku bijanye n'imigambi y'iterambere yo mu gihugu cy'u Burundi bayifashe nkama barihanganye gose kuko umuntu abwiye ati banzu bangire kubaka ibintu by'iterambere ngaha kugira ngo twagire umugambi w'igihugu akakumvira akamara imyaka 2-3 akurindiriye byerekana neza ko turi ku mugambi umwe twese twumva imboni imwe imbona kazoza y'igihugu cyacu Burundi. Nongeye kubashimira cyane nk'ubushikiranganje kuko twakoze twumvikana. Ngiye rero ku idondo ry'ibyo bibazo uwo mugambi wa chemin de fer n'umugambi munini cyane. Umugambi uva ku rubibegwa duhana Tanzania ukaza kadoshikana muri Kongo. Twagagaje kugira ivyigwa vya mbere by'ibanze biduha aho ryoca uvuye ku mupaka mu Kayogoro ukaza ugashika ngaho Igitega aho azoba sante zo kigaburira abaji Kongo nabo genda handi bishobotse. Aho twagagaje kugereranya aho ryoca. Ariko umugambi urabandanya kuva ngaho Igitega tugenda Kongo. Umva aho hose tugira dupanga n'imeze. Rero twari kwasiguye abantu mubangire gatoyi murime imbyimburwa bidashobora kumara imyaka 30 ntimwubaka ibintu binini cyane kuko urumva ko mwubaka ibintu binini cyane niko muremereza leta mu mizibukiro ikasha amafaranga yo kubaka bya bikorwa by'iterambere kuri twese kandi barabyumviriza ubu ya tugeze ibikorwa byatanguye onye ndiko ndavuga ngaha ni mugende mu Rutana ku mutumba Rongero zone Rongero komine Rutana mu ntara ya Burunga bariko baraharubira imizibukiro abantu kugira tubake aho bazoca bashira ico bita base vie ya chemin de fer. Ariko rero tukadufata amafaranga yose y'ukubaka cyakora imizibukiro yose ko tukagira kuri imizibukiro yose tatura turiha nayo ibikorwa tugenda buke buke dutanga imizibukiro uko turaza gusa muga mu kurindira ko dushibashikira kuharima kuhororera ibindi bikorwa byose bituma biteza imbere birare kuri ukabura hakorera kuko n'umundi mugambi ni waza ni iterambere rya twese. Umva niko tuguma ngo tugira turemereze leta gusa tuhashira ibintu binini gose tuma turi imizibukiro minini cyane kandi ko hari umugambi dusangiye twese. Rebo kwihangana twatanguye ibikorwa nabonye bazoshikirwa. Yavuze ibyekeye ibiciro byaho hantu ko biza byamaze kuduka. Leta ntiherana. Si ubwa mbere yishi ibiciro ku gihe. Murazi ko namanye ibiciro bya bihari kare ku mizibukiro biheruka gusubirwamwo. Niyo hashika Igitega ibiciro hageze ko bisubirwamwo leta n'umuvyeyi izo bibona izo bishabugiye mugabo ibikorwa by'iterambere bibandanye. Aha ni ku muce waba chemin de fer. Nciye ngira ko kuri Rukoba nabanye yavuze ati twe tumaze iminsi myinshi imyaka 3 turindiye ko muza gucama barabara twagize ngo twubake ariko mwatevye kuza. Nabanye mwana vuga ko ndakora kubashimira bose kuvuga imigambi y'iterambere. Iyi Rukoba iri mu bindinganizo yo kuba gisagara ca Gitega kibigisagara ca none twisunze intumbero y'igihugu. Kandi barabyubisa bitaba twagize amanama menshi nabonye barabizi twase ku kibitavuga nabo ku mitumba yaho twayaga nabonye bavuga twabishigikiye ubu yatugeze ni hehe. Iyi Rukoba batayizi irimo ibice bibiri. Hayo Rukoba uvuye ku Kimanga ugenda kuri Betere nk'ubuci ngozi. Iyo ni Rukoba hazarimo amazu abantu bazamu batema kemake. Uce naho mu Burengero hari igice cya Rukoba hakira amatongo atamazu benshi arajamo. Ivyo bice bibiri rero uko uzobishyira mu kwindinganizo si ubwoko bumwe. Nyakwa Umushikiranganji yavuze yuko hariho integuro ingezogira ibikorwa byo kushira ibintu bigwati ku gihe cyo bita viabilisation aho bene gihugu bazoja mu bagabo nafasha. Ariyo muri yuko bayambere mvuga kuva ku Kimanga gushika kuri Beretere uje Ngozi no banza kwada gushimira bene gihugu kuko bo nyene ubwabo tumaze kubereka amabara azoca barabaza gutaka kwibomora amazu ugiye basigana ahantu heza. Igisigaye rero nuko mu ndinganizo y'umwaka w'amafaranga n'ibikorwa bishya 2023-2027 harimo amafaranga yo gutanga gucukura amajyambara yajya Rukoba. Aho ni mucyo bita mu Gifaransa recyclation. Tuce twisunga rero yambona kazoza na za siguro Umushikiranganji yavuze yuko tuza gufasha n'abene gihugu mu gukora ahantu neza. Hari ikindi gice cya kabiri cya Rukoba tuzavuze mu Burengero ni gice kirimo amatongo avuga tukeno tumenya amabarabara hazoca n'ibindi bikurikira. Iki naco kwa ahantu hakira amatongo nico bita viabilisation. Aha naho tuko tuvugana na BHB ibanki ijejwe uburaro kugira iduha amafaranga
ce tuza duho duca amabarabara nyezina ko nta mazi yo kwanda mu rwazo bahari ibyo bizokorwa byene uyu mwaka rero nkuko bihanganye kuva kera ntibihanganye mwumvise ko indinganizo nyine zo kwamabarabara n'ibindi byose iri mu nteguro y'umwaka kugiye gutangura tutangwa nayo atabinomvuga n'ubyo tugiye kiso. Murakoze. Muri kano kanya hari ikibazo c'umupfasoni yitwa Estera yabajije umushikiranganji yajeje kwivuna bansi avuga ati umugabo wanje namubuze irengero kuva mu 2020 ati ariko no mwaka yobaye yashikiriye pension ati mbega ko yasigiye umuryango iyo pension no yironka. Imbere yuko umushikiranganji atwishura saba bamenyesha amakuru batandatu bari basigaye babe baregera hano bace babaza ibibazo nabo kugira ibibazo by'abamenyesha amakuru byose byasigaye bice byishurirwa rimwe. Ni Masudi, Innocent, Edith, Tarsis, Anise hamwe na Emer. Mwegegwa imbere mu kurindira ko umushikiranganje aca twishura. Ijambo ni gwanyu umushikiranganje mujeje kwivuna bansi. Ego murakoze cyane nitwa Nijimbere Marie Chantal nkabandi umushikiranganje wo kwivuna bansi no kwitaho abahoze ku rugamba. Umufasoni Alvera yabajije ikibazo cy'umushinga ntahe wiwe avuga yuko yataye akazi mu mwaka wa 2020 nivyo ntiyashoboye kuvuga umwidondoro kububaza turatora umwidondoro wo mushinga ntahe wiwe ya kare Caraveri akaba yarafise matricule 59 amajana 559 akaba yarirukanywe mu gisirikare c'u Burundi mu mwaka wa 2022 ndetse bivuye ziwe aba yari yararonse ibihano bihagije rero uko uwo musirikare yirukanywe mu rwego rwo kwivuna abansi mu mwaka wa 2022.